mas o menos 5:31, sentral ta wòrdu notifiká dor di AC, dus alarm sentral, ku un testigo ta yama i bisa ku lo mester tin un outo ku lo a mester a drenta la makinan na Arashi. Ta asina ku ta despachá patruya di biaha, tambe ambulans, i na unda i a pone brandweer tambe na altura i na unda ku na yegada di e promé patruya ta bin topa ku un testigo i na unda ku ta deklará ku el a kaba di wak un ratu pasá ku un outo lo a drenta lamá. Kinan un outo color blanco el a drenta stret bay den lama kinan na Arashi. Ta asina cu ta drenta awa y ta purba di wak si lo por tin un hende den djele of si e hende por a sali y na unda cu ta bin ripara cu e persona ainda ta den e auto y na unda cu a pone kustwacht na altura y na nan yegada nan a hunto cu personal di di polis nan a bay over na purba saca e persona aki for di auto. Ta asina cu ta trata te awoki nos por bisa cu ta trata di un hende homber. Nos no tin nomber, nos no tin nada y awoki e caso ta bao investigacion y na unda cu despues di a saca e curpa fey di awa kustwacht ta hibando e na e pir di Handicurari. Anto eynan e dokter forensico lo ta eynan y tambe personal tecnico di polis y na unda cu nan lo bay over na haci e investigacion y por wak tambe pa medio di testigonan kico tur lo por a pasa.